¿Sabías que el Parque Natural de la Sierra de Grazalema tiene el récord de lluvias en España? Aunque es una zona aridísima, recibe 4.200 milímetros anuales de lluvia, causando inundaciones devastadoras cada año. Este fenómeno climático único se mantiene desde 1950 por la convergencia de corrientes mediterráneas y vientos tropicales que se concentran en la región. ¿Qué ocurrirá si el cambio climático intensifica? Comenta tu predicción en las redes, suscríbete al canal.